na sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Doktorin. Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kinaaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kaya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, it's gonna feel good. Papak doon! Good morning, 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 good morning. Good morning po sa Indoga Boss. Welcome po mga tugang sa tuyang programang Morning Hirit. Broadcasting live from Makati City, Philippines. Ngunya pong aldaw ni Miyerkules, 18 na mga tugang, kambulan na Hunyo. Kami po naggalaom na kamugabos na sa marhay na kamugtakan sa mga oras na ini. Libre do po sa anong manakapahamakan, siring man mga tugang, ang sa tuya tabi na mga parantabay sa Legazpi City, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po sa sendong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal po ang kilit, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Kasabay niya to dyan sa technical department sa Legazpi City, mga tugang si Chief Ramir Tanay, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, steering man, ang mga kaagapay nato dyan sa Lawas, Mega Force Patrol, para po sa mga bareta ngunyan na sa tuya tabi na kapalibutan. Good morning po Legazpi City, good morning Bicol Region, good morning tabi sa Indoga Boss. Sa may mga birthday pa lang dyan, pwede tabi ka muna mag-text sa 0928 777-5548 0966-203-0034. Oy, birthday ngon yan ni Kumpalan, ni Bert Nunez, sa tuya tabing pag-iriba at so diyang newscaster, mga tugang dyan sa DCGB. Good morning tabi sa Indoga Boss. Good morning tabi kay Bossing Leonito Gaviria. Yan siringman mga tugang, so gusto tabing magpaabot ng birthday greetings, mag-text lang po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Marinaagap po sa tuyang amigo si Jonas Rosal at Abon, mga tugang na mag-connectar sa tuya ngunya na pag-aaga. Okay, sige po. Ay, so mga kontabi dyan so sa tuya tabi dyan na mga may birthday, ulitong ko lang, mag-text tabi sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, broadcasting mga tugang from Makati City, Philippines. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang ni Miyerkules. Yan sa tuya tabi na mga kababayan dyan
na may mga okasyon, enjoy, mga tugang natabi kamo, mga tugang sa tuya tabi na palibot, as in enjoy na kita, mga tugang sa sitwasyon kan sa tuyang palibot. Taon-taon, haramon ta po ang pag-asa kung kumusta na sa low pressure area, sana okay sa tuyang audio. Tabi, para maaraman tatabi ang sitwasyon kang latest na kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa pag-asa. Okay, sige daw. Aramon tan mga bonamanong report. Hali po dyan sa lawas, mga tugang kaibaan Mega Force Patrol. Enot na report, kasabay si Al Armario. Good morning, paring Al. Anong latest dyan? Go ahead. Maraming salamat. Good morning. Paring Henry. Yes. Kumusta ka dyan? Good morning, paring Al. Kumusta ka dyan? Ayos naman. Ang dami palang Tagalog dito. Oo nga. Nahirapan ako eh. Oo. Ang daming Tagalog Butit sa hindi Manila. ka na, butit Oo. hindi ka na dipisilan. Oo nga, medyo actually na dipisilan tayong managalig. Oo, Hindi tayo hindi tayo to. Kapisado ka naman dito niyan, mga Tagalog. Oo nga. Okay. Bueno, Banes, sa Sige. informasyon, Go ahead. may recognition man nagigibuhon ang sanggunian panlunsod kan Legazpi sa sunod na simana kan mga opisyales na matapos na asin di ba malipat naman in ibang posisyon sa Hulyo. Informasyon iyan ni City Councilor J.P. Lee sa pagkipag-oronta. Kasudma, ultimo ta nindang regular na sesyon dahil pa nagkaigwanin quorum dahil kadaklan nasa bakasyon asina di ba official businessman. Sa masunod na Martes, Hunyo 24, kota na regular nindang sesyon pa, alagad gigibo na sana ini sa sarong hotel dahil konsideradong sarong naman ining espesyal na okasyon para sa inda. Dahil planong gibuhon ang ini sa sarong hotel na tatawan man recognition nagakapir ang pag-iriba. Siring kay Vice Mayor Bobby Cristobal na last term na. Siyempre, ultimo naman ng aldaw na pagarampangan, mapahayag man kan sa iyang valedictory address, accomplishment, as in experience niya man sa laog nin 9 na taon, digdi sa sanggunian palunsod. Si City Councilor Glenn Casulia, sinuwerte man magaini na guminana bilang board member kana segundo distrito, malipat na siya duman sa Kapitolyo. And si City Councilor Iggy Ohano, maski dai sinuwerte na makabalik sa pwesto, alaga na recognize man garay sa iyang mga nagiman na accomplishment. Posibleng may mga espesyal pa man na bisita sa okasyon, lalo na si Mayor Attorney Pilo Garbin Jr. and si incoming Mayor Siam Ismail. Kaya expected na magiging masentimiento ang okasyon na ini kana sanggunian na palunsod sa maabot na Martes. Iyon. Yan, Okay. So last session in the pare, gari last malawas, gari last session in the tabi. Yan ano? Dahil naman, kasod maso last Kaso session. kasapon. Oo, okay. Opo, sa Martes, kumbaga, special naman ninda na harampakan. Okay. Gigibo na nga sa sarong hotel. Ay mga Yes, preparasyon yes, man yes. kumbaga, mag-urog maman sinda. Oo, Completion oo. ini sana mga pag-iribang maharani naman sa sangguniang palunsod. Iyan, okay. Sa Yan, expected informasyon yan na pa nga may na mga isa. mga luha-luha. Opo, masentimento. Okay. Siyempre Yes. Taloy na pag-iribahan. pag-iribanan. Yeah. Okay, Oo. Okay. pampatilibanan. Okay, Yes, informasyon yes. digdi sa Legazpi City, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa Aluas.
Thank you, paring Al. Mientras tanto, alas 5:11, alas 5:11, alas 5:11, oras po mga tugang sa Pilipinas. Dumang kita kay Karen Ala sa dagdag pong informasyon. Ngunyan na pagkaaga. Karen, anong latest? Go ahead. Henry. Thank you, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraan kabay. Nagkauruyo na ang gabos na mga kinatawan kansang bunian panlalawigan ng Albay na gibuon sa indama na ultimong sesyon sa masunod na Huwebes, petsa 26 kan Hunyo, bago ang opisyal na papaaram kan mga ini sa Junta Provincial. Sa regular session kan Junta Provincial, giraray na pinagkumpirmar kan sanggunian sekretariat ang available panahon kan ibang mga kinatawan na naging absent kan aldaw na itik manifesto ang magiging ultimong session kan mga opisyal halagad sa mismong sesyon kasapon dito Henry. Sarabay nang nagkasurundoan gabos sa nasabing petsa lalo sa mga nag-absent kan uminaging Martes. Mantang kasabay kan ipinahayag na anunsyo, itig manifesto man ni 2nd District Board Member Vince Baltasar na tulos man na inapuguran kan mga opisyal na kung posible tiit na sa ng agendaan itukar o ipresentar pa sa ultimong aldaw kan sa indang sesyon tanganing tauwanan nin momentum ang mga kinatawan, particularmente VP Henry, itong mga outgoing ng board member kaining 14th sanggunian pandalawigan ng Albay na makapagpaabot din mensahe asin pasasalamat. Kung kaya sa puntong iyan, gabos na mga unfinished business o mga dai nagkatarapos na mga diskusyon, agenda, report asin ano pa kan presenting sanggunian, ipipabaralik na sa gobyerno provincial kan Albay o executive department tangani ining masunod na administrasyon kan gobyerno provincial mapag-adalan man o i-review ka ini tangan itatao sa masunod na sanggunian kung paano naninda iyan sa aldaw iyan na official naman na magturugaw ang masunod na sanggunian board members sa petsa 1 kan Hulyo na natagpo man VP Henry na Martes first session ninda. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa Aluwas. Oy, good morning tabi kay Bossing Unitog Gaverian sa tuya na mga early texter mo niya na pag-aaga. Excuse me. At saka good morning daw. Oy, may concern po yung mga nag-serve sa election sa UWAS. Hindi pa nababayaran hanggang ngayon. Walang balita kung nabayaran pa o hindi na. Oy, Jim, o tamang-tama naka-standby si... Excuse me. Tamang-tama po naka-standby si Jimmy. At pwede po i-clarify kainin at texter ta. Anong pong na nababayadan? Arin po yan, ha? Arin po na nag-serve kan eleksyon. Dakol baga po nag-serve kan eleksyon, lalo na sa mga teachers. Ano? Lalo na po sa mga teachers, baga, pwede po ano yan, clarify, tabi, ano klaseng bayad tabi instead? Excuse me, napaano ka na ko Ano tabing bayadan ini? Napigtataram ta... Ano tabi ini nakuha? Ano tabi ining bayadan? Paki ano yan? So, mga nag-serve bilang mga board of election inspectors, election tellers, no? Tabi paki kwando tabi sa tuya paki-clarify ha ni tabing texter taganing may follow up ta tabi so mga teachers pong nag-serve ini kanang minaging eleksyon paki-kwan tabi ining sa tuyang texter ha tay papalap ta tabi kay Jimmy nasalita diyan po sa UWAS Albay. Alright, sige mga tugang report hali po diyan sa Luwas, hali po sa 3rd District. Jim, good morning. Yes, BP. Aram good. Ready permiso kumilig baga ka ito kan pagbayad pa. Dapat malinaw talaga kapaipit o kung ano. Yes, totoo tabi Jim. Aram good. Nabayada na iyan. Ano, di ba? Kurso anyway, ng mga teachers. Napot ko sa election officer. Maray Pam. Sige daw. Anyway, nagdagong man ining texter ta. Baka i-clarify kung ano ito. Naday pa Lawin niya nabayada. kung ano siya. Pagkasuwat, sir.
kasuktit. Yes. Yes. Malinaw dapat na hapon. Yan, correct. Yun, baka mananggap sa... Putol. Kudang what sir bagay, nagbabayad ka direktamente duman sa kandidato bago. Okay, aba, kaso kandidato dahil nabayadan kan kandidato. Dahil siya na, paipit ang pigahanap niya. Okay, Alaton na- baka mag-text kira rin Alaton ta kung ano ang react pa niya. Sana nag-text ano. Okay. Sige. Anyway, sa BBP good morning pala sa mga tagantabay. Sa tuyang follow-up, sinamusamo kaso hapon, pagpaharalia ang mga nakapark na mga truck sa bypass road sa Kupkan, Barangay Libod, Kamalig, kung saan ang mga polis iyo ang nagsiritakan mga ini sa pamamayo ni Chief of Police Carlo D. Kung saan party ni kanaksyon na ipaluwas digdi sa DCGB na istorya kung saan kuhanan footage ang hilira ni na mga trucks na nasa gilid kan na kalsada ibong-ibong. Pasado kay Chief of Police D sa kadal daw pag patrolyahan ini kan nakapulisan ngani na dainin na mga mag-park lalo na nagpapaaga ani ba antang limitado man ang kapasidad kana PNP sundo sa nasinda sa pagsita lagad sa pagtaong penalidad dainin kapasidad ang pulis apera ko ni sindanin kaput na ordinansa para tikitan o pamultahon ang mga drivers na nadadakop digding nagpa-park sa BBB. Ngunyan ang sabi digdi kolaborasyon ang kaipuhan kung sa barangay Yes. NGO, DPWH kung saan para dahin na talaga totalmente mag-park digdi maski daing pulis dapat paburok takanin mga karatula sa gilid kan tinampo na bawal mag-park asin kung po pwede mag-lislar ang sangguniang bayan o barangay na alimbawa ordinansa na maging basihan kan PNP para sa pandadakop asin ikaratol logo digdi na talagang bawal asin igwanin multa. An bagay na iniman pati BP nakantos man sa kaaraman ni Mayor Caloy Baldo kung sa inapagaraman na pinagdirihila naman kan alkalde an Menro na superbisaran digdi an pagmantiner kan kalinigan sa mga gilid kan bypass road dahil sa yun nga na iyan kung igwanin mga nagpakapark na mga trucks natural na karaon nag-iirihi sa nadigdi dahil mandigdi CR kung minatara likod sana sa likodan kan mga rueda paghali yan ibanan parong tapos waralang digdi sa nasubasora so kolaborasyon ang kaipuhan na digdi sa sitwasyon na ini and yun na yan ang action and observara na lang niya to ini Bibi sa kada pag-agi niya to sa lugar na ini. Yan, ibaga di man pig-suggest sa kada binaging aldaw na sana nabugtakan kidakol na karatula and thank you kay Mayor Caloy may naisip siyang solusyon para mas lalong maging malinig yan ang lugar na yan. Correct. And then sa Marikas man na aksyon kan liderato kan PNP sa pamamayo ni Chief of Police Carlo D. Thank you so much sa police. Very good. Okay. Sa barangay may mga tanod magtaga sa patrolya sa lugar na ini. Ining lugar na ini BP advantage position para sa mga nagdalaog digdi sa tuya mga dayo may mga pribadong lunadan nagpapapiricture digdi hilingon pa digdian bulkan mayon hali ka sa Manila hali ka sa Ginubatan paano ka pa makapark digdi dapat may limit kuan man digdi bako sa truck sa may time limit kayo Jim malibaw nga bisita ka dayo ka di ba ini an attraction man kan kamalig show window ini pero okay man na kung mga private vehicle sa radit na auto okay man kayo dyan pero ang medyo challenging lang dyan yung Dracula uno na truck na minahaloy dyan mga pera mag-aga etc yan minakaratorong pero yung mga private vehicle
Di ba mahalo yan? Sa picture man saan ang kaipuan ka? Picture na Picture. video, tapos. Nya ko na puro picture ka na nagtutukaw-tukaw ka digdi. Tapos nasa nga musuihi ka nagali. Yan, isa pa yan. Correct, correct. Rawatan ka mada. Imahin ka na lugar na ini. Kaya dapat mapreserbaran kalinigan. Dahil mga talagang magpapark na yun. Bawal man talaga. Tatinampo ini. Tapos parkingan mo 4 lanes. Tapos mauulang kaining mga trucks na ini. So pero sa mga saradit, mga pribadong lunadan, daing problema to dagdag nga na ini sa promosyon sa Satuya. Di nagpapapirecture sa lugar na ini. Yan ta BBB mga tugangan sa Satuya, mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises sa pamamayo and pinamamahalan Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio. Jimmy Natalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwas. Oras natin, alas 5:22, mga tugang sa DCGB. Thank you Jimmy sa mga follow-up kayan dyan po sa Kamaligalbay. Dahil man, siyempre, so nataraman dyan. Pero ano mo, importante ito na dapat may karatula dyan. So bako lang tarpulin. So mga day natatangkas ki basta-basta. Tatabi kan texter, good morning hen, pag-agi ko mga 4 p.m. sa Bypass Road sa Kamalig. Igwa na naman iraray ki mga truck. Yung ani po yan. Iyan so mga nag-aragi giraray. Tabi na dain na nataraman ki advance no. Pero tarmos takul pa kayan ang ma-standby diyan so mga nag-aaragi diyan. Pero mas maray nagari may warning, di ba? May karatula kung anong mga dapat nagibuhon kan mga nag-stop diyan ng mga trucks para po magpahingalo. Alright. Yung mga teachers po bayad na at yung sinasabi niyo po watcher bayad na. Tanong niyo po sa munisipyo ng Uwas kung ano po yung hindi pa nababayaran sa nag-serve ng eleksyon ay pangyari sa maaga. Dahil mo, ano po ang mga dahil pa nababayaran? Gani, di ba? Sige po, tabayad na pala po sa mga teachers, sa mga watchers, ano yan, barayad na. Ano po ang mga dahil pa nabayadan? Siguro may basis po kami kung ano ang dahil pa nabayadan. Ihapot na sa munisipyo kang Uwas kung ano ang dahil pa nababayadan. Sige po, alright? Sige, good morning sir. May ano ito? May tulong auto asin anom na motor po pero gabos po yan nasa laog kan sarong. Ano yun ko sabi yung tabi kay ini? Oh, tako naglaog po sa sarong subdivision. Dito man pwedeng pugulan yan, di ba? Dito man pwedeng pugulan yan. Mga tugang ko sa senda tabing paglaog dyan sa mga subdivision na yan, di ba? Alright. Kung ano man. Pero dapat ang magtumarparte ka yan so mga naka-star dyan, mga tugang sa tuya na mga subdivision. Okay. Angel Mustasa, may dagdag na report. 5:24 na sa Morning Hirit. Angel, anong latest dyan? Go ahead. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dagdag sa pang bareta. Dahil na nakadulagan sa rong snatcher ng cellphone sa sarong dakulang mall sa Legazpi, makalihis na madakop inikan mga security guard. Sa blood report, Henry na Legazpi City Police Station ang suspect ang 31 anyos, residente kan Purok 7 kan Barangay San Roque, Legazpi City. Asin ang biktima kan dahil pinangaralan na suspect ang sarong 14 anyos na estudyante na residente kan sarong barangay sa Santo Domingo, Albay. Sa biktima o ang biktima ang paluluwas na kuta na sa mall, partikular na sa driveway area, kana mareparo ka ini na naghihiroan sa iyang bag asin kan hilingon nahiling ka ini na kaput na kan suspect ang sa iyang mamahalo na cellphone kung kaya nakipag-atuwan sa suspect alaga dahil sa mas makusog asin mapwersa ang suspect natumba ang biktima dahilan para mareparo ini kan guard sa mga establishmento. Nagkaigwang ng burkudan entry kan suspect asin na security guard kan mall asin nakapaghagad naman yung tabang sa haraning pulis sa lugar kung kaya matrayon kung nadakop ang suspetsado. Nasa ngunyan, nasa kustudya na kan Legazpi PNP asin pigahandaan na ang kasong isasangat sa iya na kasong robbery. Ayun. Kaya siyang guminana Angel sa kwan, siya nang gana sa marathon. Sa police, ako security guard. Sa police ang guminana. Tapaminsan bagaan, may nagana dyan, so nagko kan cellphone.
Out of the marathon. Saan nga hali ngayon pa di na cellphone mo? Ginanahan ko ngayon pa di sa marathon. May joke ba gaga, di ba? Huwag may joke Apo. kaya. Opo. Ginanahan ko ngayon sa marathon. Sisi ngayon kontra pa di sa marathon. Tuluman sa ngayon kami. Ako ngayon, so sa diri kan cellphone, buda sa pulis. Ngunyan pala, apat. Ade, Apat nun yan, VP. May kaibahan apat sa na nag-intra. security guard. Kasabay Oo. so, security guard. Yan. Yes, VP. Yan ang gana, sa pulis. Mm-mm. Buda sa gwardya. Sisan, sa pulis, buda sa gwardya. Apo, VP. Okay. Sige. So, yan, VP Henry, ang mga dadatang informasyon halit sa Legacy PNP, Angel Mustaza, D3 News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Alright. Mga tugak ko, happy birthday kay Bert Nunez. Mamaya ugaring na ko music big day. Tabi, sa imo tabi. Yan. Enjoy, tabi. Bert Nunez. Happy birthday. Yan. Kumusta dyan sa Manila natin? Garibi pibako ka dyan bagay. Tagaropig atake ka kang hatsing mo, iyon na nga migo. Malpong talaga eh. Iba talaga ang Manila kumpara kung nagbo-broadcast ako na hali sa ibang nasyon. Kan sarong simana baga, halos sarong simana akong broadcast haling Singapore, di ba? Tapos pag nagbo-broadcast ako haling US, buda haling Netherlands, haling Europe. Grabe nga ang hamon. Dito totoo lang. Pag ako digdi sa Manila, mga tugang pag ako digdi sa Manila, na haloy ay na ko, maringan ita, dyan hapon po, pauli na ako. May meeting pa ako ngunya na aga sa KBP, no? Mga 10 o'clock, no? May meeting pa ako ngunyan. Tapos, anong apon ka yan? Mauli na tabi ako dyan na hapon, after, siguro ganun, sa flight ko, gari 4 o'clock gayon, sa flight ko dyan. Kaya, pero pag ako inabutan di tulong aldaw, ay nako, yan tabi na mga alpong na yan, resulta kan sa kuyang hatsing. Alright, grabe nga yaan mo, adi, sensitibo ka ngayang maraybuy. Yun talaga, sa totoo lang, basta ako duminig di, ang pagbalik ko, kaya, pag ako minuli, minakuha na ako, inom na ako kay antihistamine. Sigurado yan. Ha? Good morning, Henry M. Sa mga Macedonian Heritors, musta po ang Pag-asa, girl? Kay ba mo po? Ay, latoson ta ka dyan, Jeril, na. Yan dyan sa Pag-asa na ka-duty ko niyan. Ha? Sige, taon-taon. Ay, mapatabang kita kay Pading Mar. Taon-taon magapon sa Pag-asa. Pagkatapos kan headlines natin. O happy birthday, Gararay, kay Bert Nunez. Ang satuyang pag-iriban ng newscaster sa alas 12. At saka happy birthday kay Dr. Alan Lucanyas sa June 19. O sa agaman pala si Dr. Alan. Good morning, tabi Dr. Alan Lucanyas. Yan. Happy birthday, tabi sa imo. Happy birthday, tabi. Yan. Okay, sige. At saka, meron ba tayo dito? Good morning. Watching live from Himeji City, Japan. Pakibati po sa kuyang mga padabang magurang diyan sa Buhatan, Rapu-Rapu, Mr. and Mrs. Vicente and Rosemary Lana. Belated happy fiesta po pala sa lugar kong tinubuan. Barangay Buhatan, Rapu-Rapu sa June 16 to 17. Bako 18 na ngunyan. Belated happy fiesta po. Ging Bananeya, good morning Tabi, Chit Ate, kay Chapuring Almelia, at saka sabi ni Ferds Canicula, uyan na mga binalad na paroy sa National Highway na Kikuan 2 lanes, both sides, takaw aksidente yan. Igopang mo niyan Tabi Migong Ferds. Same po yan na parte, tayo pahiling ta, ha? Nerobwe, de ko na pronounce ni, basta good morning daw from Barangay Dita. Ben B, yan. Millet Red, good morning. Benjo Trucking, watching from Bulolo, Gitna Albay, yan. Cecil Meneses, good morning Tabi, at saka kay Elisa Fajardo, morning Heritors from Carmona Estates, yan. Good morning, ha? Sige daw.
Uy, 5:31 na. Aramontan mga headlines in the morning. Ngunyan tabing aga. Pasok, Chip Newspaper Ramel. front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige, aramontan ang mga headlines sa Lado National. Good morning, Paring Mar. Anong latest dyan? Good morning, BB. Good morning sa mga tabantaba. Headlines ko yan. Sobra sang gatos na Pinoy sa Israel. Gusto nang maguli sa Pilipinas. IRR can expanded tertiary education law. Biglang sar sa Malacanang. May pag-asa na sa mga day nakatapos nin kolehiyo na makakuha ng diploma. Mga LGU, biging ganyan kang pag-asa na gamito nin maray ang mas pinagayon na panahon alert interactive platform. Propesong lakdang para amyenteran ang Right of Way Act pipirmahan na ni Presidente Marcos. Tabatsoy na polis, matatanggal sa serbisyo kundi magpaniwang sa loob ng karong taon. Yes. 120 dias na Tabatsoy, cute baga. dapat mag-seminar sinda kay Chief Ramir. Yan, dapat si Chip Ramel ang sindang idol. Panggardo Diba? Virtuosa na bagang lawas ni Ramir. Nangga, dilingan na si Chip Ramel. Gari na baga, dinaog niya pa si Agamulak. Agamulak pa? na itsura niya sa Ano Panduki, pa? di ba? Oo. Kaya pwedeng day mahaloy ini. Yes, yes. Bata mapamanila yan pa di. Mapamanila naman yan. Tama, kwan siya, makonsulta sa iyang nutritionist. Uyugun mo niya. Ayan, ayos. Alright, 120 dias na feeding program sa mga estudyante sa kinder. Pupunan na kan DSWD, ngunya na bulan. 27 ibang opisyal, kanibang ahensya ng gobyerno natanggal naman sa pwesto. Mga ilidong opisyal na nagpalyar na magsumito ng SOSE, dahil mimidpidon kan DILG, dahil pwedeng sumir sa pwesto. Yes, yes, yes. Palansyo Malacanang nagapilar sa mga tsuper na makisumaro sa road safety campaign ng gobyerno para maiwasan ang aksidente sa tinampo. Pantang impeachment proceedings versus BP Sara, posibleng makumpun ng legal issue. Nagkulang ngayong legal issue. 16 pa lang pa di. 16 pa lang. Pero ang lawyer, 11 or 16 yun? 16 and... 16 na lawyers, ano? Lawyer, oh. Matindi, ano? Kaya, pero ngayon magkabatan ng ebidensya sa 16. Kung ano-ano na naman na. Batang sabi ni spokesperson o kaya impeachment panel spokesperson kang Kamara na si Attorney Antonio Bukoy, pwede ngayon ko nabubuhay si Natanyada Jokno asin Arroyo, ikakasubong ang Senado. Ayun, Dahil nga sa mga gibo-gibo. Yan. Alright? Ay, pangasos na. Natagari ang mga speaker, mga tataramo nila, pero against ang mga senador. Mga Iyo. judges ba yan? Iyo. Dahil dapat Yeah. nagtutol-tol ki trabaho. Di, pabayaan siya nanandig mo na. Sabi na, mag-senador ka man ngayon. Yan. Senator, judges and politicians ba yan? Normal. Yeah. Ayan. Okay. Pagpapadara ni kay dating Congressman Arne Teves Hospital dahil sa pagkulog ng tulak, binati ko sa sinkronisyon sa nagum kang ginada na si dating Gobernador Ruel Digamo. Nasa ng kulong sa tulak ni sabi, Congressman upiraran Teves. na ang marap niya kung pagluwas, naka-wheelchair na. Napanood ko na niya ito. Alright, mga pasahero tabi, mga commuters, preparar kita na sabi ka Meltevar, bidakula ang posibilidad na tugutan ang provisional increase na piso sa masunod na simana. Pwede. Tama lang po ang presyo eh. Flat rate sa nanguna. Flat rate. Oo, dahil pa ngayon Automatic madagdag kipiso. dahil pa super kilometrahe, basta dagdag piso muna. Yeah. Ngayon madali ang Pwede man. kwintada. Yes, magpara-problema kaya. Preparasyon iyang kan LTFRB, danahiling ninyo na sursimana dahil ganita as kang presyo, kang produktong petrol, asin malalapay ni dahil sa tensyon kan Iran asin Iraq, I mean kan Israel. Yan. Okay, so BP, yan mga headlines na paggagat o dyan ang POS Enterprises sa napos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Yan sa Oras at Tigas City basta radyo, i-POS din yan. 24/7 konektado ko mong mas kinegdo. From News Base, ini po si Martina. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Salamat pa rin, Mars, sa mga headlines in the morning. Pagisuyo do tabi pading Mar sa pag-asa. Ako na ko yan maapod gari. Paminsan ang signal nagwawara. Pagisuyo do tabi pade kung pwede. Kung medyo may kadipisilan tabi, pakichat mo ako Chief Ramir. Baloon padigdi sa tuyang cellphone. Pero ang problema ko lang tabi, paminsan ba ko klaro sa ere, di ba? Paminsan ba ko klaro sa ere. An audio mga tugang kan mga nag-aarapod sa tuya, so mga nasa cellphone, no? Kaya yan, mas maray tabi na dyan ang origin kang audio. Ayan, salamat tabi duman sa nag-greet sa kuya maski sino ka man. Yan, tabi ni Dr. Alan Locanyas. Dr. Alan, good morning tabi amigo. Sa aga na birthday mo, yaw na po ako dyan. Yaw na pa ako dyan sa aga na birthday mo. Siguro, pero may ka man sa ko nagdadangog na, ang sa kong paborito man sana, bihon. Diba? Dahil man kay po nakidagdagan pang kung may bihon na ngaya, may kwan pa, may cake. Dahil na, bihon lang. Bihon. Okay. Thank you, amigo. Happy birthday. Alright. Alas 5:37, nasa linya po mga tugang si amigong Melvin Anmoela sa Kamugtakan Kampanahon. Hali po dyan sa Southern Luzon Forecasting Center ng Pag-asa. Good morning, amigong Melvin. Go ahead, on there ka na. Diyos maraming na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCDB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCDB. Sa ngunya na pet sa Hunyo 18, 2025, saldaw ning Miyerkules ning pagkaaga, ininang sutuyang likas sa update sa kamugtakang kang sutuyang panahon, Easterly so yumalinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko, ang nakaapekto sa sirangang parte kang sutuyang nasyon. Dahil lang kayan digdis sa Kabikulan, makaka-experience ning bahagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan, na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagoldol. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, na hali sa sursirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang aguat ning temperatura pigil poon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang saldang ay nagsirang kasabagong alas 5:19 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:13 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:39 ning pagkaaga. Ini sa Malvin Almohena reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Apo, ay amigo Melvin, kumusta? So, di ba may low pressure na pigbabantayan kita kasahapon tabi? Opo sir, yung low pressure area po na pigpabantayan po ni Takasuod na is nalusan na po kasabanggi. Ayun. Very good. Okay. So, gari, ang init mo niya na, gari maluwas ang aldaw mo niya, tabi hanggang sa masunod na aldaw? Opo sir, pero naman naglalawas tabi ang aldaw, natatakpan lang ito ng clouds kung hindi manita na hiling po. Ayun. Okay. Pero mauran-uran, talagang medyo, may mga panakanakang pag-uuran po, Opo, may panakanakang pag-uran pa rin po dahil po dito sa Easterly, so yung malinsangan na paros na hali sa kadagatang Pasipiko po. Opo. Salamat tabi, amigong Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay and God bless po. Thank you very much. Alright, thank you. Mga tugang, hali po dyan sa Pag-asa DOST 5:40 na nin morning. Hali po digdi po sa satuyang programa. I am broadcasting live kita from Makati City, Philippines. Tabi, sabi ni Dr. Alan Locanyas, grabe nga yang padangog. Dr. Alan, nag-istoryaman sana po ako. Nag-istorya. Kung madangog mo tabi. Okay. O bueno, mga tugang aramon tadaw. Oy, sandali lang Good morning tabi sa mga nakatutok, mga tugang sa 106.9 WGB diyan po sa Tabaco City. Good morning tabi sa satuya ng mga mga amigo diyan
si Dr. ano yan, Dr. Veloso. Yan. Dr. Veloso po, din dyan sa Graduate Studies kan DB Peña. Yan. Boda si Dr. Rafael Calios. Yan. Good morning, Tabi, sir. At saka si Sepa nagkamerid bidang ko dyan, si Madam na Tet Arsiga. Yan. Madam Tet, good morning, Tabi, sa imo. Yan po sa, gano'n na sa malilipot ini si Ma'am Tet, nagkatrabaho sa Postal Services Corporation. Alright. Aramon tanawan mga dagdag na report. Kasabay po mga tugang si Jomar Bien. Kumusta unta daw ang sitwasyon dyan? Jomar, anong latest? Go ahead. Hello, BP. Hello, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, makikipag meeting mo na si Mayor Crisel Agman sa incoming Mayor Vice Governor Ray Bragais antes an pagtutukal o pagsasalida kan administrasyon digdi sa syudad kan Tabaco. Ini ang kinumpirma ni Mayor Crisel Agman sa pagsasabi na magkakaigwang na sindanin dialogo para mapag-ulayan ang transition kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Ipinahayag kan alkalde na may mga kaipuan sindang dapat na madiscuss tangali na masiguro na dai maapektaran ang malibyanong serbisyo kan lokal na gobyerno sa primerong mga bulan kan pagtukaw ni incoming Mayor Ray Bragais sa siyudad kan Tabaco. Partikular na pwedeng mapagulayan kan duha susug sa alkalde ining mga transition pagsasalida kan mga empleyado kan lokal na gobyerno ulita dakol na mga empleyado ang lokal na gobyerno kan Tabaco na mga eksperto naman sa saydang nakakapag trabaho na pwedeng haralion kan masunod na administrasyon kung kaya dapat na in kaso mangyari man ini dapat na magkaigwanin smooth transition sa pagsasalida kan mga empleyado. Dahil man sinabi ka alkalde kung no rin ng eksaktong haldaw na pinagpaplano ninda ni incoming Mayor Bragais na mag-olay dapit sa bagay na ini. Yan BP Henry, ang mga dagdag na informasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Tabi Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. 5:43 na. Ninaga, mga tugang digdi po sa tuya na programa. Sandali lang po tamay. Excuse me. Tabi, yan. Happy birthday kay Bob Nunez. Yan. From EMS. Happy birthday, Bob Nunez. Tabi, hali kay EMS. Yan. Okay, sige. Good morning, Henry M. Pakigrit po sa kuyang tugang na may birthday ngunyan. Happy ay salbatana. Wala so to ngaran kan tugang mo. Pati so nag-text wala. Happy birthday po kay Uncle Efren Bass. And to Miss Melanie Rosgan. More birthdays to celebrate. Yan, sabi ni Ma'am Grace Bunaobra. At saka happy birthday kay amigong Bert Nunez. Yan. Happy birthday, Bert. Mabaray na agad tabi sa imo. Enjoy tabi, amigo. Sa agad tabi, Bert, yao na ako. Ganda ko kitang isnakan sa aga. Ta birthday ni Dr. Alan. Birthday ni amigong Bert Nunez. Yan. Okay, sige daw. Chipramer, pakiplay mo daw tabi kang satuyang paningit, no? Kan satuya tabing paningit sa morning hirit, ngunyan pungal daw. Tanganin aramon tan mga dagdag na kaaraman, mga tugang digdi po sa satuyang programa. Yan. Sige daw tabi Chipramer Paningit sa morning hirit. Yan, mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit.
Alas 5:46 ninaga. Mga tugang, aram daw nindo na ang tawo, kita pong mga tawo, ang kulor tabi kan sa tuyang buhok, nakadepende po sa satuyang lahi. Yan. Pero, mga tugang, more or less, sigon sa pag-aadal, ang kada tawo daa, mga tugang ti 90,000 and 150 hairs on their heads. Uyug-uyugon mo yan. Igwada ang mga tugang kinubenta-mil hanggang sa mga 150 na pidaso nin buhok, mga tugang sa satuyang payo. Yan. Sa payo lang yan ha. Pero on the average, human body, tabi, kita da tabing tao, igwada tabi ki more or less 5 million hair follicles over our body. Yan, grabe pala. Adi, 5 million hairs, tabi, gabos na, mga tugang sa satuyang lawas. Kaya, approximately, mga tugang sa payuta, igwada tabi kita ki 130 scalp hair follicles per centimeter. Tama ba? And, iyan da tabi, mga tugang na buhok na iyan, nagtatarag iyan kada bulan. Oo. Ang kada bulan da tabi, ang kada bulan da tabi, mga tugang, iyan po nagtatarag kada simana, nagtatarag iyan ki 100 pieces kada simana. So, pag sa pagid ka nagsokray ka, nagsabon ka o nagshampoo ka, whatever, nakakapatakdag iyang kibuhok, alagad sa mga daiman da tabi na lahi na mga manipis ang buhok. Tayong pagiging manipis palang kang buhok, nasa lahi man. Halimbawa, igwa ka ngaya ki helang, saruan sa nakakapanipis kibuhok na konektado dyan. Halimbawa, ngayon nagpakemo ka o iba-iba pa ikang concerns, tabi, kausaan para magnipis mga tugang ang satuyang buhok. Pero, arab daw nindo mga tugang kon pira ang laba na pagtalubo kang buhok ta. A healthy hair growth, iyan da tabi nagluwas din 0.35 millimeters per day. Kung susumahon mo da tabi 0.5 inches per month or 6 inches in a year. Most healthy men and women have 80 to 120 terminal hairs on their scalp. Yan. Okay. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Ngunyan pong aldaw. 5:49 oras po sa Pilipinas. Sa Morning Hirit. Kung medyo duda po kamo kung medyo duda kamo sa pigsasabi ko, bilangon po nindo, di ba? Kung medyo may doubt kamo sa kuyang pigsasabi, bilangon po nindo. Yan. Good morning, Henry. Ambok mo sa ibang parte, nagatarag man daw po iya. Yes, tabi. Totoo yan, tabi. Madam Manay Alice. Manay Alice sa Gimba. Gabos na bukta, nagtatarag. Ang sabihin ka nagtatarag, nagtatakdag, nagbabago, tabi. Buda, all of it, Manay Alice, nagbabago tabi ang kulor. Ling ikatabi man ay alisan makakuang kayan, makatestify ka, antay ka po baga, nag-retire ka na, nasa senior ka na, ikan makakuampo kaan, ako maka-confirm, ako po, di ako maka-confirm ka yan, tama nga yan, oy.
Oy, happy birthday pala ngunyan. Birthday pala ngunyan ni Mr. Constant Kindness Bert Nunez. Okay, sabi po ni Francis Jem Nunez. Good morning, tabi sa imo bossing. Happy birthday na. Kita BP sa morning hirit nasa kategorya kitang none of the above. Gari araw gayud ka amigo, tabi amigong Noel. Gari araw gayud ka iyan. Gari araw gayud ka iyan tabi, di ba? It changes usually every day. Tama, Dr. Alan. Ma'am Ruby, iyo tabi, Ma'am Ruby, inimpig tatara. Ata, pag inabot ka, Ma'am Ruby, ki 60 o mga 65, 70, mamalisyan mo yan. Nag-iba tabi, Ma'am Ruby, ang kolor. Gari baga supermi ka ng naka-highlights. Gari baga, supermi ka na tabing naka-highlights dyan. Kung talaga, may nag-iba tabi talaga. Okay? Alat mo na, taon ni si Manay Alice, bago ko pa-reporton si Joshua, may pink-text si Manay Alice sa gimba, basta alat-alaton ta, nagtatype, gari halabaon. Sabi ni Ma'am Ruby, yung nga ni Ma'am Ruby, taki ka pa ngunyan. Pero habang naguguran ka, nagtatarag buwan buwan, nag-change ang kolor. Nag-uuban. Pangyari sa maabaka. Oy, gari nag-uuran dito sa Manila. Di gari kung kasi irip na sa bintana kung sa Kuyang Hotel. Pero gari nag-uuran da dyan sa luwas. Magusog ang bagsak. Sabi ni Ma'am Manay Alice, totoo, pakigirit man po, Henry, sa tugang kong si Mayet Manalad na nag-celebrate kan sa iyang birthday kahapon. Yan. Nag-celebrate kan sa iyang birthday kahapon. Kahapon man ni Alice, June 27, baka 17 kahapon, di ba? 17, di ba? 17 tabi man ni Alice kasapon. Happy birthday po, Mayet Manalad. Yan. Happy birthday. So, ini si Ma'am Ruby, kung ano-anong akusasyon kan babaying ini, kung ano-ano na sana ang nasa isip mo, Ma'am Ruby, halos magkaedad kitang dua. Mamalisyan mo, nag-iibang Ma'am Ruby. Tubudo na ko ta ako kan paningit mo, no di, kan nahiling ko ika sa radyo, nagbago ang isip ko, ay salbatana. Ipusunta ka dyan na. Gabi ka man na. Initabi na sa kuyang pagnipis kambok, parte inikan sa muyang lahi. Diba? Batak kam, diba? Bueno, mga tugang dagdag na report. Iling nga si Joshua. Mo 17 man ang ganso birthday ni Mayet Manalad. Sige, happy birthday po, belated happy birthday. Iling nga tabi. Dr. Alan, hiling nga si Joshua, di ba? Aki pa si Joshua. Di ba? Laki pa si Joshua, pero kuha naman, nagtarag kay Atab. Joshua, good morning. Anong latest? Ang amay David ay nagtatarag, sinyalis si mga maray na eksperyensya. Iyo. Turning nagugunutan. Malawak ang eksperyensya. Matibay sa scuba diving. Matibay sa swimming. Iba man ang perspective ni Palingmar. News director na inina. Diba? Turugan? Ano nga ni, kaya abo kang paningit nito. Nadadamay ako. Yun nga, pati sa principal dyan sa bagong abre, kung anong pig-akusar sa kuya, si Ma'am Ruby, latusong ko talaga ini pag nailing ko ini. Okay, sige Joshua, go. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Sinagdag niya itong bareta, samod, sigid, at iba pang gamit na panlinig, ang bit-bit ka nagkapirang kapulisan, kan magbisita ini sa nagkapiraman ng mga eskwelahan sa munisipyo kan Daraga Albay. Katakod kan balik eskwela 2025, ang mga personahes kan Daraga Municipal Police Station sa panginot ni Police Captain Cherry Cotaran,
ang Deputy Chief of Police sa larong inikan supervision ni COP, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, nagpuuna naman sabi dito Henry na magkondukta ng visitation and coordination sa malalain ng mga public schools sa nasasakupan kan na Daraga Albay. Parte ini kan na mga programa kan Daraga PNP na pakikipag-partner sa komunidad sa nga nariglian mga eskwelahan kung sain parte kan pagbisita iyon pag-distribute ng mga information materials para sa mga estudyante, agurang para tukdo mga faculty members kung sain nakapalaman sa mga information materials din. Ang mga provision kan anti-bullying, anti-violence against women and children o BAUSI Act, and sharing man ang LCAC program o kaya ang End Local Feminist Armed Conflict, sharing man ang mga programa, proyekto kan Philippine National Police may kinaraman sa anti-illegal drug campaign. Kung kaya katakod ka na kamautan na mas magsiwas ang kapartner ka na mga kapulisan para mantenir ang pasi orden, siring man maprotektaran ang publiko, naglilibot sa malalain na parte ka na komunidad at sinyari na sa manigli, ihemplo ang mga eskwelahan asin bilang sinyal man ka na partnership, lalo pang binabukas pa sa na klase, dit sa naman na donasyon andara, mga panlinig sa mode, asin sige, pagpapahiling in unity as in commitment para masiguro ang ligtas na learning environment man sa mga eskwelahan na harayo sa anuman na peligro, harayo sa illegal na droga, harayo sa bullying as in ano kung mga klase ng mga sarabit na kriminalidad. Yan sabi nito nagdagdag niya itong Joshua, mag-ready ka lang sa agatabi, mag-ready ka lang sa agata, baka mag-text si Dr. Alan na papitang nyo si Joshua. Iyo. Kung medyo pwede ko na ron sumotor sana, pero kung medyo dakol-dakol sa mobile. Medyo magabat, sa auto sa mobile. Yeah. Ano sa mobile? So pick up o so SUV? So mobile muna, tapos pick up, maabot pa sana. Abot mo na. Kung medyo di kaya kang mobile, sa auto ko, may kargaan ka sa likod. Yeah. Okay? Pwede. Sige. Dagdag niya itong storya, Just Wabino. Sige. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 8:59. Oras po sa DCGB. Wala na ba tayong mga reactions? Tabi. Good morning classmate. Kaso hapon, on duty da si Mrs. sa lying in kaso hapon. Sige mate, maray na agatabi sa imo. Ikaw man pala si duty sa center. Alright. Arong niya sendo ni Joshua, nga po niya sendo, scuba divers, latusun ko man iniman na. Alright? O sige, sandali lang. Taba ka may mga igba pagitang mga daing nagkabara sa tabi ng mga reactions. Ngunyan na pagkaaga, yan. Si Neil Alphonse Lunas, nag-send ka man tabi, Sir Daddy, ta-picture ka na sana sa live. Yaw na kumigo sa Kanoy. Yaw na kunig sa Makati City, nag-programa. Kaya medyo mahina ang net sa hotel. Kaya mas magabat ang signal kung naka-video. Yan. Kaya audio sa na kita. Importante, may audio kita no. Good morning, Neil. Saro sa mga the best students ta kan mga panahon. Sabi ni Dr. Glenn Isip, day ako tubod. Tama, Dr. Glenn, day ka talaga magtubod sa ururon tata. Day ko man aram kung ang concerns mo kung napano yan. Good morning, amigo. Dr. Glenn Nunez. Yan. Kaya pala sa ka-opisina ko dati, sa rarong kan table niya, dakol na buhok na nagtarag. Pag nagsasamon sa utility, gano'n ka ang tabi, amigong Francis Jem, pag ma-retire na maga.
Pag magsigid ka dyan sa mga opisina, tayong uragon. Oras Pilipinas, mag-alas 6 na po, sandali lang, mabalik kami. Magalipas lang kan mga patalastas, DCGB, Bareta, alas 7. O kaya DCGB, News Express. Magalipas lang kadagkap ng mga pagilomdom. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:02 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Unyo 18 ngunyan, mga tugang, uya pang headlines kan mga bareta nyato sa lado lokal. Pagsalida sa opisyal kan Liga ng mga Barangay o LNB na ang presidente na ilihir sa masalangkaw na pwesto sa municipal or provincial man na level ibabase sa sendang sariling constitution and bylaw sigon sa DILG. Istriktong pagsunod kan mga driver nin pampublikong lunadan sa probinsya o sa provision kan ley, partikular na sa diskwento kan mga estudyante, senior citizens asin mga PWDs, pinatanidan kang LTFRB Bicol. Sa lado nasyonal, mga LGUs piging ganyar kan pag-asa na gamiton din marhay ang mas pinagayon na panahon alert interactive platform. Tabatsoy na pulis matatangka sa serbisyo kundai magpaniwang. Sa ibang nasyon, top military commander kang Iran na si Ali Shadmani kaibahan sa nagadan sa strike. Business News, tupad matabang sa pagpapabakal nin 20 pesos kada kilo na bagas sa mga kadiwa center. Sa tuyang health news, pagkulog nin payo o dahilan kan pagkulog nin payo sa tuya pong aramon taod-taod lang. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal. Succession as in special election ang gigibuhon sa sitwasyon kan liga ng mga barangay na ang presidente na ilihir sa masalangkaw na pwesto sa munisipalidad o sa provincial man sa level o provincial level. Sigun ini kay Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. kung sa entrevista kan DCGB News, sinabi kay ni na maasumer sa posisyon kan presidente ang nakatukaw na vice-presidente asin ang kulang na posisyon sa pagkabise agi sa special election. Katakod ini kan sitwasyon sa Liga ng mga Barangay sa probinsya nin Albay.
Ciudad de Legazpi asin munisipyo kan Bakakay. Kung saan ang presidente kan Legazpi na si Hisham Ismail asin Bakakay na si Nico Bumbales ang nailihir o Luxki Bumbales ang nailihir na alkalde kan sa indang lugar ka nakaaging eleksyon. Alaga sa sitwasyon kang liga ng mga barangay sa probinsya kan Albay, parehong presidente asin vice-presidente ang nailihir man sa mas halangkaw na pwesto kung kaya kaipuhan ng special election kaibahan ang gabos na presidente kan liga ng mga barangay sa probinsya para sa duwang bakanting posisyon. Dumaan sa constitution and bylaws nila. Wala po ng successional right yung other officers. Ang aram po within 30 days yata more or less ay po ang magkaibigan ng special election. Kaya po, Mientras tanto, mga tugang, nagpatangid man ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa Bicol Regional Office kaini sa pagi ni Director Joel De Feo sa mga drivers as in dispatchers kan mga Public Utility Vehicle o PUV na striktong obserbaran ang provision kang ley, partikular na sa diskwento kan mga estudyante, senior citizens as in mga PWD. Katakod kayo ni sinabi ni De Feo na i-alokar ang tamang tukawan lalo na sa mga senior citizens asin mga PWDs dahil may mga naresibisindang mga reklamo na ang mga vulnerable sectors sa likod na nakatukaw kan bihikulo asin bako dapat na sa tukawan ninda. Pero kaya ni sinabi kan opisyal na daiman pigbabawalan ang mga biyahero na tumukaw sa mga tukawan para sa sektor alagad kung may nag-abot na mga masakay na senior o PWD, automatic kay puan na itao ang tukawan. Dagdag pa kaini na kuning kaso ang sarong pasahero ang magdunong asin dai pagpatukawon ang vulnerabling sektor ang operator man sa giraray ang masalokan penalidad dahil sinda ang may control kaini. Mientras na nagpagiramdam si De Feo na i-update ang markings kan sektor sa saindang mga bihikulo asin iposte man ang fare matrix tangani na maaraman kung pira ang pamasahe kan mga pasahero asin maibitaran ang over asin undercharging. Mientras na kung may mga biyaherong naka-experience din gibo sa pagbalgar kang provision kan ley, sinabi kan opisyal na maggranisa na sa LTFRB kung saan posible ining mapatawan nin penalidad asin may isyuhanin show cause order o kanselasyon nin prangkesa. Kaya po, pinapasabot naman dapat sa mga commuters, na igo po ibata na nagtatao kang pribilehyo yan. Sana po butanta. Nanguna, ipagpasalamat na tabako kita miyembro ka sektor na yan. Sana po, tauhan sinda ki-designated pribilehyo para po sa mga sektor na yan. LTFRB Regional Director De Feo sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, dagdag na bareta, hali dyan sa luwas na sa linya po ang istorya o report ni Al Armario. Good morning, paring Al. Bawas na sa load kan na paborogtakan gobyerno lokal sa mga barangay kan southern pagkan Legazpi po digdi sa may sitio Tagongtong Taysan na sinibabang barangay. Iyon na ini ang tuga kay to kanako Bicol ninda Mayor Attorney Pido Garbin Jr. sa pagbisita sa mga barangay dahil problemado na leko sa overload na supply kan kuryente. Ang mga street lights dati kabit pa sa Aleco, nagbabayad ang syudad asin mga barangay. Kaya pinag-isipan ninda Congressman Saldico, Mayor Garbin na mabudgetan ini. Ngunyan luway-luway na ining narealisar. Iyan ang bigap pa salamat naman kan mga residentes dahil dakulang bagay ini sa Pasir Den kan sa indang lugar. Al Almario, DCGB. Ipinahayag po mga tugang kan Department of Migrant Workers o DMW na 109 na Filipino sa Israel ang gusto nang makauli sa nasyon dahil sa nagkukusong na tensyon entre kang Israel at Iran. Kaibahan sa mga ini ang 85 na nasa primerong listahan na naghaga ng repatriation mantang nagdagdag man ng 24 iba pa. Sigon kay DMW Secretary Hans Cleo Kakdak, nagpahayag ng kamautan na makauli ng Pilipinas ang mga Pinoy matapos ang ginibong pag-atake
atake kang Iran sa pagikan airstrike sa Israel. Padagos man ang koordinasyon kan DMW sa iba pang ahensya para masiguro ang ligtas asin matanos na pagbabalik kan mga Filipino sa nasyon. Kaya ilihidong Vice Gobernador kan Albay na si Diday Ko, pigadala na ang regular na sesyon kan sangguniang panlalawigan Albay bago ang formal na pagtukaw sa katapusan kang Hunyo. Detalye kan Bareta kay Karen Ala. Inatendiran ni Vice Governor-elect Diday Ko ang regular session kasuhapon kan sanggunian panlalawigan ng Albay bilang bisita na nag-aadal kan bilog na proceeding o dalagan kan sesyon bago ang formal na pagtukaw kaini sa posisyon sa pakipaghuron kan DCGB News sa ilihidong Vice Gobernadora. Sinabi kaining kaipuhan niyang dibuhon ang pag-atindir kan parlamento tanganing adalan kung paano ang pag-preside kan sarong sesyon, paano i-handle ang mga manifesto kan mga kinatawan, asin ano pa sa laog kan regular sesyon, lalo't first time kaining lumaog sa politika, first time man kakaputan ang legislatura kan probinsya nin Albay. Si Diday Ko ang nailihir na vice-gobernadora kan probinsya kan uminaging May midterm election, mantang apera kaiyan, si Ko ang magiging presiding officer kada sesyon kan masunod sa Junta Provincial puon sa petsa 1 kan Hulyo, aldaw nin Martes, na pinaka-primerong sesyon kan ika-15 sanggunian panlalawigan ng Albay. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang pwede na pong makakuha ng diploma ang mga individual base sa saindang kakayahan asin eksperyensya sa trabaho, maski warang formal na edukasyon. Ini matapos na ilansar sa Malacanang ang Implementing Rules and Regulation o IRR kan Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o ETIAP Act na pinanginutan kan mga opisyal kan Commission on Higher Education. Nagpahayag man si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang pagtaram na iyo ang realisasyon kan pangaturugan kan mga Pilipinong na nakapagtapos din kolehiyo pero dakol ang eksperyensya dahil kay panindang magtrabaho na magakuan ng diploma. Kaibahan sa mga magikinabang sa iyo ang caregivers, mekaniko, technicians, asin entrepreneurs nagpahilingkan sa indang kakayahan. Sinabi ni Marcos na sa paagi kang itiyap, igwa ng malinaw na struktura para midbidon ang mga kaaraman asin eksperyensya kan mga individual na nagturo sa saindang kakayahan na pwedeng itampad sa akademya. Ini ang nagpagbukasin pintuan sa mga individual para sa mas halangkaw na posisyon, mas marhay na income asin oportunidad para maging profesional maski dai nag-agi sa formal na edukasyon. Sigon sa Presidente, ang CHED asin partner agencies siguro ho na matanos ang implementasyon kan ley asin i-monitor na marhay para sa masigurong makinabang ang individual base sa pinagsasabi kan ley. Oras Pilipinas, 15 o kaya 13, makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, inflation rate sa Bicol Region posibleng maging banayad o moderate sagos sa taon 2027 sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Detalye kang report kay Angel Mostaza. Bantinidong banayad o moderate ang magiging inflation rate sa Bicol Region sagod sa taong 2027. Ini ang forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ipinalawas sa paagi ni Alvin Bermudo, ang BSP Legazpi Branch Area Director kung sa intasadon sa idang pagtataya. Walang sipa ang mga nakakapiktar sa paglaro kan pamresyuhan kan man iba-ibang product sa rehiyon. Sigun nga kay Bermudo, posible siya ng maglangkaw ang inflation dahil sa hero kan presyo o paglangkaw kan pamasahe, pagmahal kan presyo kan karne, kuryente, asin at tubig, alagad posible man ining magbaba dahil sa epekto kan hababang buwis asin maluyang pag-angkat ng bagas hali sa ibang nasyon. Sa pinakaultimong inflation report kan PSA Bicol na irehistro ang 2.2% na inflation kan Mayo, masalangkaw ini sa 1.6 inflation kan Abril 2025 asin mas hababa naman sa 3.7% kan Mayo 2024. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Inagad po kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA ang mga lokal
ang local government units o LGU, partikular na ang mga perming nagbabaha o pigbabaha na mga lugar na gamiton nin marhay ang mas pinagayon na panahon alert interactive platform. Sigon kay Ana Sulis, head kang Climate Monitoring and Prediction Section kan Pag-asa, ang pag-upgrade na o upgraded na panahon interactive platform may integrated na pag-forecast kan kamugtakan kan panahon sa rin man na lokasyon. Mas pinakusog ang accuracy kan informasyon may kinaraman sa ibabagsak na uran sa asin mamatean na temperatura asin sa kusog kan pressure kan paros. Ang pag-upgrade sa alert system may kamautan na mas maging epektibo ang pag-access kan publiko tangan sa tamang informasyon asin suportaran ang lokal na gobyerno na mabawasan ang patakot kan peligro asin makabilog nin konkretong plano sa preparasyon sa kalamidad. Mientras tanto, mga tugang, mga kahoy sa Tercer Distrito kang Albay na iyo ang apektado may kinaraman sa pagkokonstruhir nin tinampo lalo na sa Morera kan Ginobatan Albay, pinaralod na kang DPWH. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Biglang liwanag asin naging mainit na ang nasaldangkan na panahon digdi sa patutukad na tinampo sa barangay Morera sa Ginobatan dahilan sa pinuna na kan DPWH ang pagputol kan mga kahoy kung saan proseso ini para sa pagpuon kan road widening project. Magin sa mga puunin pili na nagbuburo nga na sampangan kan senro, pinaralod na kung kaya klarado na ang lugar na ini kung saan syerto ang kasunod ka ini. Iyo na ang pagpahiwas kan tinampo asin reblocking expected sa liwat ang magabat na trapiko sa lugar na ini. Pagabot kan mga aldaw kung saan pasensya na sa mga biyaheros ang kaipuhan sa pag-agi sa tinampong ini sa pagsabing para mientras man sana ini alagad oras na matapos ang proyekto giana na sa bulos nin trapiko kung saan permanenteng solusyon na ini kan gobyerno sa hayakpit na tinampo ngunya na nagdadakula ang populasyon kan mga bihikulos na nag-aaragi sa lugar na ini kung kaya talagang napapanahon asin nagkakanigo na i-widening na ang National Highway urok na sa lugar na ini sa Barangay Morera sa Ginobatan, Albay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, alas 6:18 po nin pagkaaga, pinirmahanan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propestong ley para amyendaran ang Right of Way Act. Ang propesto kaibahan sa mga priority bills na napurbaran kang 19 Congress may kamabutan naman parikas ang pagbakal sa mga propiedad na maagihan o tatamaan kan ipapautob na proyekto kan gobyerno. Sa iyang pahayag, sinabi ni Transportation Secretary Vince Dizon na maikukonsiderar na game changer para sa government projects ang pagpasar kan ley bilang o ang pagpasar kay ni bilang ley na masiguro asin magpapadagos ang implementasyon kan gobyerno kan mga proyektong pang-infrastruktura para sa interes kan namamanuan. Saroan propesto solusyon sa para magpadagos ang Metro Manila Subway projects na posibleng matapos pa sa taon 2032 dahil sa problema sa land acquisition. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Joshua Bino, may dagdag na report. Epektibo ang mga programa asin advokasya kan gobyerno para mainganyar ang mga dating rebelde na magbalik loob sa ley asin magbagong buhay. Parte ini kan naging pahayag kan Police Regional Office 5 sa room kan liderato ni Police Brigadier General Andre Perez sa Season kung sa bilang parte kan pinakusog na kampanya kan Police Regional Office 5 para sa pagpusol kan katrangkiluan asin pagkakasurundo. Tulo o nagkatira naman ng mga miyembros kan Communist Terrorist Group o pigapod na CTG ang voluntaryong suminoko sa mga otoridad. Kan nakaaging aldaw Hunyo 16, apat na mga miyembros kan CTG ang suminoko sa mga otoridad sa magkasidlag na mga lugar digdi sa Bicol Region. Duman sa siyudad kang Naga,
duwang babae na binisto sa mga alias na May Asin Luna na voluntaryong suminuko sa mga otoridad na mga ini binistong miyembros o kaya parte kan white area personalities na konektado sa CTG Kadamay Network na aktibo duman sa syudad kan Naga. Ang pagsuko kan duwang babaeng ini naging posible sa paagi kan estratehikong pakipagtabangan asin padagos na huron kan mga miyembros kan Naga City Police. Sa kustodiya niyan kan Naga City Mobile Force Company para sa magkakanigong disposisyon asin magkakanigo man na proseso. Mantang duman sa Catanduanes, sarong lalaki man ang miyembro kan CTG na may alias na Sunny na konektado sa KSPN Pusa o K2 na suminuko naman sa mga otoridad. Partikular na sa 2nd Provincial Mobile Force Company, katuwang ang Regional Police Special Battalion na team asin kan Bagamanok Municipal Police Station. Sa ngunyan man, nagasararom sa debriefing na suminukong CTG sa Catanduanes asin sa magkakanigo man na dokumentasyon para matawan ni na tamang suporta. Mantang duman naman sa Camarines Sur, pero pang miyembro kan CTG na binistong alias Alex ang suminuko naman sa mga otoridad na pinagbistong miyembro kan Platoon 3 Sub-Regional Committee 5 BRTC. Kasabay kan sa iyang pagsuko na suko niya man kan sarong parabellum 9mm na badil na igwanin borado ng serial number asin may dosing bala. Pagsuko nini kan mga dating miyembros kan CTG sarong pagpapahiling susog sa pahayag kan Police Regional Office 5 na epektibo ang programa asin advokasya kan gobyerno tangani ng mas nakulpang mainganyar na mga CTGs ang magbalik loob sa lay para matawan ng bagong buhay. Dagdag na baraka, Josh Pavino, DCGB. Mga tugang, nagpatanid po si Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III. Natatangkason po sa serbisyo ang mga pulis na mantinidong overweight matapos ang sarong taon. Sigon kay Torre, susog ini sa Section 30 kang Republic Act 6975 o Department of the Interior and Local Government Act of 1990. Nakapalamandigdan timbang kan mga miyembro kan PNP na bako dapat sobra o kulang ng 5 kilo hali sa standard weight base sa saindang langkaw, edad asin kasarian. Paliwanag ni Torre na base sa regulasyon kan ahensya, tataonan po nin anong na bulan sangkod sarong taon ang mga overweight na ibalik ang saindang timbang asin kinakaipuhan na regulasyon sa timbang. Kunday pa man giraray, magkakasunod sa itinalaan na gabat. Matapos ang sarong taon, posibleng sikadan sa serbisyo ang pulis. Aperan sana kung may medical na condition, kung saan pwede sindang ma-discharge o ibalyo sa desk job. Dagdag pa ni Torre. Iba pa niya itong mga baretang ngunyan, mga tugang sa Lado Lokal, City Health Office, Cantabaco, nakakonsentrar ngunyan sa blood donation campaign. Detalye kang report kay Jomar Bien. Aktibong ngunyan nin Maray ang Tabaco City Health Unit sa saindang mobile blood donation poon kan Lunes. Nagkakaigwa na sindan nin blood donation kung sain enot na ginibo ini sa Barangay Bantayan kan kasood man naman sa Barangay Kinastilyoan. Ngunyan na aldaw ini nakatalaan na magkaigwan nin mobile blood donation sa Barangay Cobucan, Tabaco City asin sa aga sa Barangay Hacienda, Isla San Miguel, kan Ciudad, kan Tabaco. Piging ganyar, kan Tabaco City Health Unit, ang publiko na magdurunar nin duga, aning dugo, hulita nakakatabang ini na makapagligtas nin buhay na kan iba. Apwera kayan, igwaman na subot ining benepisyo mismo sa mga donors kung saan nagkakaigwasin nin libreng health screening asin posibleng positibong epekto sa puso kan mga donors o pwede na mag-donate ni mga dugo iyo ang nag-edad na ng 18 pero kung 16 o 17 anyos pa sana mga ini
pwede man mag-donate basta iguanin na pagtutugot ang mga magurang. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. 6:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Pupuna na po kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ngunyan na bulan in Hunyo ang supplemental feeding program para sa mga naka-enroll sa Child Development Centers na madurar nin 120 alaw. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na makikinabang digdi ang 1.5 milyon na kindergarten students asin oral daw na bagakaigwanin hot meals ang mga ini na nagakantidad nin 25 pesos gikan sa dating 15 pesos kana kaaging taon. Apera sa hot meals makakaresibi man nin fresh milk ang mga aking undernourished na nagakantidad nin 22 pesos. Sigun kay Gatchalian, ini para masiguro na sufisyente ang nutritional value na nare-receive kan mga kaakian na magiging partisipante sa supplemental feeding program sa mga child development centers. Ang hot meals kan mga aki nakaprograma sa Pinggang Pinoy kang National Nutrition Council o NNC asin ang mga local government units ang mabakal kan mga sa mga paraoma susog sa regulasyon kang NNC kung ano ang dapat na ipakaon sa mga aki. Ang hot meals lulutoon sa community kitchens o central kitchens sa daycare centers. 6:27 oras po sa Pilipinas. Magbabalik kami sa iba pang mga mainit na bareta makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. 6:31 oras mga tugang sa Pilipinas. Padagos kitang unyan sa mga bareta sa luwas kan nasyon. Inireport po kang Israeli military na nagadaan kan sa indang puwersa ang top military commander kang Iran na si Ali Shadmani. Nangyari ini matapos ang piglansar na overnight airstrike kasudma. Si Shadmani ang nagadaan sa Military Command Center sa Tehran na iyo ang pinagkukonsiderar na pinakaharaning tauhan ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Sinabi kan Israel military na si Shadmani ang nagmando kang Islamic Revolutionary Guard Corps as in Iranian Armed Forces. Magigiramduman na kan nakaaging simana nagkusog ang pagbinalyuhan nin pag-atake kang Israel sa Iran na binalos man kan Tehran na pag-araman na apera sa military facilities. Parehong nakapagrehistro ang duwang nasyon nin mga nadadamay na sibilyan. Bareta sa lado nin pagninegosyo, nakatalaan po na kuahon ang mga beneficiaryo kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced utupad program para sa pagbantay sa mga kadiwa centers sa bilog na nasyon. Kasunod ini kan pagpapalawig kan pagbakal nin 20 pesos na kada kilo nin bagas sa mga kadiwa centers insagkod sa 2026. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na igwan na sindang koordinasyon sa Department of Labor and Employment o DOLE kung paano ang pagdesignar nin mga tao na sa kadiwa centers. Nagkonduktaman sindanin permahan nin Memorandum of Agreement may kinaraman sa nasabing bagay. Sigon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma na sa indang pigukwenta pang numero kan mga tupad workers na posibleng ibugtak ninda sa mga kadiwa centers. Sagkod sa mga masunod na taon, igwang mga mas dakol na kadiwa centers para sa target ninda na makapagbabakal nin 20 pesos kada kilo nin bagas sa 15 milyon na kaharungan o households. Health News, mga tugang, aramon tapang istorya kasabay si News Director Mar de la Cruz, alas 6:33 po nin pagkaaga. Good morning, Paring Mar. Good morning, baby. Pero may kinakatakot ka mga pasyente, posibleng marahop na kausa kang kulog sa payok. Pero sigon sa mga health experts, nagkapira sa mga dahilan kayo ni, siguradong bako man delikado. Yan ang sinabi na kung ang pangangulog ng payo dahilan sa pagbasa ng dyaryo o paggamit ng computer sa optometrist o ophthalmologist as magpag-ibon nin antipara sa mata. Kung maluwas sa sinmalaugman sa malipot sa sinmainit na lugar, ang pagkulog kayo ni dahilan sa biglaan na pagbago ng panahon na nagdadara nin panibago o paninibago nga sa tuyang mga ugat sa payo. Mientras na kapag naging maginhawa man, ang pagkulog ng payo sa simpleng pagmasahe, posibleng nagpiot sana ang mga muscle ka sa tuyang payo dahil sa stress o tensyon. Importante na ugido nin marhay kung anong klase nin helang ang namamatian, tanganing maraman kung ang dahilan kayo ni nangaipon ng gad nin tulos na pagkonsulta sa doktor. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Alas 6:34 oras mga tugang sa Pilipinas. Aramon tanaw po ang report kan Pag-asa sa kamugtakan kan panahon kay si Melvin Almoela. Diyos maruhay na pagkaga po sa mga taga-DCDP, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kan DCDP, sa ngunya na sa Hunyo 18, 2025, sa aldaw ning Miyerkules ning pagkaga, ininang sa tuyang likas sa update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon, Easterly so yumalinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko, ang nagka-apekto sa sirangang parte kang sa tuyang nasyon,
Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ning bahagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagoldol. Ang parosay maluya sagkod moderato na hali sa sorserangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang aguat ning temperatura tigil poon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang saldangay nagsirang kasabagong alas 5:19 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 6:13 ning pagkahapon. Ini sa Malvin Almohela reporting live halidigdi sa DOS Pagasa Legazpi. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga drakulang bareta sa GB News Express. Sinurat po ni the News Director Mardy La Cruz as si Nicole Ann Gloriani. Siriman kay Ribanyato dyan ang report kan Mega Force Patrol. Sa pangaran po kan gabos na tropa, ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. Alas 6:36 na po nin morning. News Express. News Express. GB News Express. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron
Enterprises Peña Building, Rizal Street, corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. 6:43 na po oras sa Pilipinas. Asin mga tugang sa DCGB. Good morning tabi sa Satuya Gabos na mga paraantabay. Ngunyan tabing pagkaaga, broadcasting live mga tugang from Makati City, Philippines. Ang kita ngunyan digin nagbo-broadcast taon-taon tabi. May importante kitang atendera na meeting sa opisina po kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas digdi po sa Makati City. And after kayan mga tugang kaswapo nagpo na kayo mag-meeting, and then ngunya naman aldaw tabi half day after kayan later lang na hapon mapasiring po kita sa maubalik na po kita po diyan sa Legazpi. Kaya magdarangugan po kita mga tugang sa tuyang programang live dyan sa studio sa aga o sa aga tabi na ano nga sa aga Webes po sa aga ha. Kaya yan kita digdi mga tugang ngunyan pong aldaw ha. Kumusta tabi kita gabos? Sa tuya na mga pag-iriba, mga tugang sa tuya tabi na mga social media platforms. Good morning tabi, no? And digdi po sa Metro Manila ngunyan
Padagos man giraray sa mga monitoring ta sa mga radio, television, sa sinibapa. Padagos mga tugang ang mainit na ururon digdi, magin ang mga grab drivers, mga taxi drivers, pinag-ururonan mga tugang an impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, no? Iba-ibang perspective ang sa imong madadangog, iba-iba mga tugang na mga ano yan, ha? Iba-ibang mga ano ini, iba-iba tabi mga tugang na reactions. Ang madangog mo hali mga tugang sa tuya tabi na mga nakakauron pa tidi po sa Metro Manila, no? And apera kayan expected man tabi ninda sa susog naman sa pagipag-oron ta sa nagkapirang mga yaon digdi, mga locals digdi, talagang ano yan, ha? Expected ninda ang magiging resulta ka na magiging fair daw sa mga maabot na aldaw, ano? And impact mga tugang may mga pigtataram sindadigdi na konsisay ngay ang masunod na presidente kan Pilipinas. Yan. Dahil ko na lang sa endo i-share ta. Siyempre, mga tugang, dahil kita ano yan, kay puhan na may compelling voices dapat. Yan. Ha? Pero, mailing mo, mga tugang kun mga napupusuan nila na masunod na presidente kan Pilipinas, harayo pa nga ni ang 2028. Okay, 6:46 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa ano yan, sa DCGB. Kaso kwan, digdi sa Manila, dakulon ang kwan, aram mo, I do not know may sa mga doon dyan sa Legazpi, dakulo naman mga tugang na mga pet shops, no? Dakulo na pet shops, dakulo igwa naman ki mga animal clinics, no? Pero digdi magin sa mga mall, igwa ki mga drop boxes para sa donations para po sa mga pets, no? Para sa impact dakul akong nahihiling na mga van digdi nang apod mga tugang animal clinic o kaya pet clinic. Imbis na ambulansya para po sa tao, nagdadakol tabi iyan mga tugang na negosyong iyan ta. Nagpaparadakol na mga Pilipino ang nagaataman nin hayop. Pero sabi nga ni kan mga nakauron talig, tingnan mo anya sir, sabi kan sa mga nakauron ta kaswapon na makapwata mga broadcasters digdi. Tingnan mo anya mas nagkukusog daw sa advocacy para sa hayop kumpara ngaya sa tao. Grabe man nga ako. Grabe man nga ako kung arong kanan ang sitwasyon. Di ba? Grabe man nga na. Igo na aki, I do not know sabi kan ibang nakauron ko digdi, mas ang rason kung nata mga tugang dakol na may mga nagkapera o kung bako man diit dakol na mga Pilipino, and imbes da ang mga tugang na mag-aki, imbes na mag-aki, mga tugang, minaresulta na sana sa pag-atamanin hayop. Diba? Uyog-uyogon man na perspektibong yan. Kaliguan nga niya, kung ano ka ng sitwasyon dyan, yung nga po, minaresulta nga sa, anibangan nga nag-aataman na sa nakikos, nag-aataman ki ayam. Kumpara da ang mga tugang kon, pero ilungan mo nga an iba nga bako man gabos, an iba da tabi mga tugang igwa kilimang ayam. Pero nga ilingon mo anaki saro, anaki nga duwa. Nga ko kanigo ata nga nga ko da kong aram kan mga arugan na kwan. Pero sabi ninda, mas gusto da mag-ataman ki ahayop kumpara sa aki sa tawo. Napangalas man ako ka. Kaya ilingan mo nga magiling nga dyan nga mga animal clinic. Yan. Bata, mahal man mga tugang pag na-hospital ang mga hayop. Animal clinic o kung ano man iyan, mga tugang na yaon po, mga tugang sa tuya, tabi na kapalibutan. Kaya, I do not know kung tama ang sendang pigihera sa kuya na mga istorya, no? Kaya, mas, imbis ngayon mag-agum, mag-aki kidakol, di naman minaki kidakol, mga 2, 3 lang.
Kaya mas mailing mo da sa sendang observation, mas takul da ang mga tugang sa mga harong ang atama na ayam kumpara sa atama na tawo. Pwede man baga ngayon mag-ataman kitawo. Kundi paminsan baga mga tugang, gari mas masinunod ang hayop kumpara sa tawo. Namalis siya. mas madali ka. Sorry po, sorry. Pero di ba, base sa experience ata, di ba? Mas masinunod ang ayam kumpara mga tugang sa tabo. So ayam paminsan day ka iwalon. So kapag mo tao, maski kapamilya mo iwalon ka. O sandali lang. Baka po ngaya may chance, happy birthday, pakigreet ngaya kay Pading Buder Bilon. Happy birthday kan Villahermosa, Rapo-Rapo, Albay. Sabi-tabi ni best friend Raul Benyan, ha? Dr. Raul Benyan. Happy birthday tabi. Diyan kay Buder Bilon. Happy birthday kan Villahermosa, Rapo-Rapo, Albay. Iyo, okay, sige. Sabi kan texter ta, sandali lang ha. Sabi kan reactor ta, inaga Sir Hen, ano ito? Inaga, Sir Hen, naagum ko. Ito sunta ka dyan na. Di man. Dito kita kan mag-compare kay Gary Ayam na. Kuya Hen, kan 25 and dogs. Kami 25 and dogs, mi sa farm. Oh. Kaya nga nagdadakol mga tugang kwan, nagdadakol tabi. So, nag-aatamanin hayop. Di ba? Oh, ito. Sabi ni Dr. Glenn Isip, kung may ayam, mas maray kung may, ano ito, mas maray da tabi. Dr. Glenn, maray na aga tabi sa imo. Good morning, Hen. May study ang sarong master student sa BC. Magayon inisuportahan on sustainable of funding for the animal welfare. Nangganang best research sa Naga Research Colloquium authored by Aina Kalisin. Ako po ang panel chairman. Oh, sabi ni Dr. Santi Aranya. Diba? Oh, ni pala. Yung talaga ilingon mo ang thesis niya sa master's degree niya, mga tugang, sustainability of funding for the animal welfare. Best research databi sa Naga Research Colloquium. Nailing po sa, di ba? Salamat tabi. Si Dr. Santi Palan ang panel chairman, mga tugang kan masters, kan thesis na ito para sa master's degree. Ito. Kami, mga 5 ang ayam, uyog-uyogon mo dakulong pala na ayam si Dr. Glenn. Aram mo, Dr. Glenn, mas maray ka oro ng ayam kumpara sa tao. Adi, pag sinabing sit. Ang tao, Noy, tukaw na ngayon, Noy. Punoy daw nga ako dyan, ma. Di ba? Kang enot, an ayam bantay sa harong. Ngunyan, ayam na ang pigbabantayan. Human ang ganda, no? Sabi ni Kuya Nes Belga. Kang enot na ang ayam ubantay sa harong. Ngunyan, ang tao na, ang ayam na ang pigbabantayan. Iling mo dito sa, igwa kaming sarong mall na naduman, garong Green Belt 5. Pagluwas may kaso hapon, iwan sa Green Belt 5, may donation box, no? Para sa animal welfare. Oh. Di ba? Sabi kan so kay riba kung mga broadcasters man kaso hapon, bakit anya pare wala man lang na Children's Welfare Fund? Bakit ngayon wala ngayang Human Welfare Fund na donations? Oh. Alinigay nga dyan, animal funds. Yung napaisip ako Napaisip ako kan sinabi kan sa kuyang kan sa nabing pag-iriba. Anyway, those are just sabi nga ni immediate reaction. Sabi ni Francis James si Janela Salvador o ni sa UP nagyajaging pangyari sa mo yung kapalan migo sa UP
Kuya Henry, pakibati po kay my loves ko na si Beng Ludovice nin happy birthday. Bing! Happy birthday tabi sa imo, Bing Ludovice. Iyo baga, mga tugang, nagkukusog kayaan pangapudan para sa animal welfare, no? Pero, kumpara mga tugang sa satuya ng mga tao, gerimday na tatawa. Although, pinmina, given baga, na matawa ng atensyon, mga tugang kitan sa tuyang mga sadiri. Pero kung ilingon mo tabi, mga tugang, may mga may mga challenges, di ba? May mga challenges. Iling mo, diyan baga sa mga mall, mailing mo, ang mga tao may urubo-ubo na mga ayam. Hello? Hello? Yes po? Yes sir, good morning. Tabi. Opo. Opo, sir, good morning. Sige po, pasensya na medyo nagpuputol-putol ang signal ko. Naka-online kaya ako via satellite signal. Pero ano po ang reaction ta, sir? Sige po, idiretso mo lang po, sir. Idiretso mo lang, tabi. Medyo may delay lang yan ng kaunti, tabi. Go ahead, tabi. Yes. Opo. Mapagalo ng disiplina, ano? Opo. Yes. Sige, sir. Salamat po. Salamat. Alright. Sabi kan reaction tech caller ta. Mas maray data so ayam, uso tabo, uso ayop. Tana di disiplina. Pero kitang mga tao, mapagalong kitang madisiplina. Sa kabaga. Pigtatratot na ngunyan kan iba ang mga pets na garo na aki. Harabo na mag-aki. Inda na sana paguran ninda kung atamanon man sinda kan mga pets ninda. Yan. Sabi ni Kuya Nes. Iyo baga, yan ang Sige kaswapon, mahiling ko sa malls, Kasubanggi, no? Naimbitaran kita mag-dinner Kasubanggi. Salbatana, mga tugang, mailing muna sana. Ang mga tao, may urububo na mga aya, may mga diaper pati. Kasi siyempre, bawal mag-ati sa malls, no? May mga diaper, tabi. Bawal mga tugang mag-ati. Naka-diaper yan, bakulang tabi mga tugang naguguyod, ubo-ubo tabi, na ubo mga tugang kadibata na mga kababayan. Hindi ganun ang sitwasyon. Yun ang urububo sa malls, tabi. Bako aki, kundi ayam ang nauubo ninda. Igwa man akong nailing dyan sa Legazpi. Igwa man tabi akong nailing dyan mga tugang sa Legazpi ki mga arugan. Pero digdi nagdadakol pero digdi sa Kwan sa Arnaiz Street digdi sa Makati mga tugang kadakol ako nagyan ng mga pet shops, pet clinics, no? Tabi. Good morning Henry, sana po lamang may libreng kapon sa Legazpi for dogs. Kung sa private kaya po pebki paita na iyo pala sige ta putunta daw si Kwan. Apotonta daw si Dr. Kwan kayan, si Tibet nato diyan Mani. Dr. Mani. Tas sa Kwan da tabi sa sa luwas ang pagpakapon ka ayang 5,000. Iga baga kilibring kapon ka ito sa Legazpi, di ka po naka-avail. Si baka may schedule sinda, nagpapa-announce po kayan si Dr. Manny Rialuyo. Okay? O bueno, alas 7 na. Mga tugang, mapaaram na muna kita makuan kita, ma-prepara na kita tabi. Primo, naka-stroller pa nga ni iyan na mga 4 babies. Nailing mo na. So mga yun mo nang gadadi. Paminsan, ang log sa stroller na pang-aki, ayam. May mga stroller pa nga ni ang VP na mga ayam. Dai taman mababasol ang mga yaon arog ka na comfort ninda. Iyo baga? Padaba ninda Dito man sila mababasol kaya. Padaba ninda yan. Mga tugang kaya, titreat ninda as member of the family. Nakakatabang magaan na mawara ang stress, di ba? May, sabi nga ni Dr. Manny Estipona, igwang therapeutic effect kung ika mga tugang may ataman na hayop, no? Kumpara sa tao, ang ataman mo, na-stress ka pa.
Pero mas sinimbagon. Kung ayam, dahil nagsisimbag. Okay, o bueno, mabalik kita mga tugang alas. Those are just an observation, mga tugang hindi po sa Metro Manila, no? Na although sa Legazpi, gaman akong nailing, pero digdi, dakulon an kwan, akong nailing ng mga arong kayan tabi. But mas, sabi kan texter, mas mahal nga ang dog food kumpara sa bagas. Ay, di akong experience siya kaya. Ha? Pero sabi kan texter, mas mahal nga tabi ang dog food, mga tugang kumpara sa bagas. Okay, o bueno, babalik po ako 7:30, mga tugang sa satuyang programang anapot sa DCGB. Good morning, Henry M. Dahil mo man talaga sinda mabasol, tako nga ni, magmahon ako may ayam, pero limang aki ko. Yan, di ba? Iyo, totoo po yan talaga. Kulong ta, ako may ayam ako sa arong, may mga ayam kami sa arong. May mga dog lover talaga, mga tugang na, tara mo, may, sabi nga ni Dr. Manny, balik ulitin ko lang kung sinabi ko, may psychological and therapeutic effect tabi ang pag-aataman nin hayop. Kaya dapat sindatrataron nin maray, mga tugang bilang, mga pets niya to sa satuyang mga harok, no? Alright, sabi ni Kuya Mike, pakigreet po, happy birthday sa Misibis, si Cha Nelly Bariso. Cha Nelly, happy birthday po. Diyan databi sa Misibi, sabi ni Kuya Mike Dado. Okay, bueno. Mga tugang, alas 7 na, masunod na po ang DCGB, Bareta alas 7, kasabay si News Director Mar de la Cruz, as in po si Sexing Jasmine Baluloy. Yeah, naka-smile si Jasmine pag nadangugan Sexy. Wala tabi segment kayang kasabay si Nicole Ann Glorianes. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng hapon. Thank you, goodbye. Maray na aga po sa Endogabos, live from Makati City, Philippines. Sino pang lalaking hindi inuumaga? Henry Maceda po. Smile, God is good all the time. Mabuhay. Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2